Ronghang Rongbong, Rongara, Nijang, Karbi Anglong. Subject lo mate lamthe. Niphai 5 lapen achiklo 4, 2024 arni akedo pen man kedo recho neliphan rong arat an tarik 7 4 achiklo 2024 arni neli kehang alam. Lamen alamthe lo lapen subject lo. Akehai man kedo Karbi Recho manpeng pen neliphan, nangliphan kardom pajir-iklo. La athak ketok akedo neli pini tarik 6 achiklo 4 lapen 2024 si net pen longlo. Nelitum asar internet a-source pensi ketheklong papranglo. Ahokpet alam abangke nelitum matumi arni kangsam ansi laso lo kangpur long lalo. Lalo lapen Karbi Recho akehai ta chini pamelo election urgent pu pen ajok nelitum political party pen inglong arat apharman kachesong atum ta sai jaimek selam-et saise. Government lapen Election Commission of India pen kapathiktang ateng pen sai keklem keton kangton asai mei kedoji aphan law and order authority pen ta permission nelitum aphan nangkepitang saise. Komantu aporsi District Commissioner lapen Election Observer atum nelitum aphan mei nangkehangji ma pu thekthe. Recho kehai kangsai ahongjai along kedamji pulo tangte chesik ta kenangsot. La apotsi rong arat an neli kedamji aphan chiklo ejon apor neli pi-ik tha pusi neli nangliphan man kipi pen nangchonongri-iklo. Recho ahukum neli pakepekpe sita chiklo ejon apor neliphan pi-ik tha pusi neli man kedo recho kehai aphan chonongri-iklo. Chiklo ejon pulote hala apor arni abang hadi dak tok dak si keme. Pini arni chiklo ejon pulote kolso. Oh, pini arni. Alanglichor Kathar pi pu tok dak apor. Lasi laso ajoine si social media along ta kedamtang ta klanglo. Ya si ta protest lo. Amatsi dak nelitum along ta rong arat pen along kisuman organization atum, kisuman arong asar atum pen danglo. Nelitum along ingkur lo nangpilo. Lasi laso aphuthak abangke, laso aphuthak abangke ingsai ni, laso aphuthak si nelitum alangliphan hanglo, seta pini alangli ta isi asai ke-ong apotsi pini ke bang longdetlo, lasi Mohejong alangtum Hanse akai mata alu nangpijirlo, lasi chiklo ejon adet nangpitha pusi alangli Kathar Song mata nangchongrilo. Lasi laso aphuthak abangke ahoklo itum Karbi akhei along abangke lake hingno pu kedamtang ahut ta itum chethanlo. Seta non abangke pi apotsi alangli chetok thuden ma, wa ta si itum Karbi nangchokji labangke alam ke thewe, seta itum Karbi Thomas along ke itum chokche. Alam ajoine choklo. Lasi kisuman atum ke pudamlo, social media along theklonglo. Lake hai ke Kulsinem tangho tangho pu. Ene Kulsinem abangke kali, seta itum aron abangke lasonsi Kathar, penang Kathar lo pulote, kapiso ta Kathar pi pulote lake zero kison samante pu pusi pudamlo, itum social media along kisuman atum ke pudamlo. Lason aron abangke itum chokche pulo, lasi laso kangsai ni abangke itum alangli ta beda, ako ingsai bang ni itum Karbi Thomas along abangke, itum a-society mate itum dak ajutang along abangke chokche pu alam lo. Lasi lason thaksi non kevangji an bangphutin teman seta neli ani seta pura. Lasi lason kachetok abangke itum along kechokche, non pudam nang itum, bang akhei ta van bang ta do. Lasi bang akhei van bang do seta itum ke ketok ya lo ta itum lo, itum ke pudam nang itum Ohomia ason mate po, kopi bang akhei ason mate po. Lasi lahai abangke itum ke tokno pusi itum rat ta pulo. Lapen ako ingsai ni pusi pulo. Lasi laso aphuthak si itum alangliphan hanglo. Seta hang pensi pini. Seta alangli ta election period pulo. Lasi asai dopik pusi pulo. Lasi non Hanse akai mata alu nangpijirlo. Lasi non kevangji chiklo ejon pulote pini ke tarik 7 lo. Thirpo chiklo lo, lasi non chiklo ejon pulote adet hot iktik lo. Lake itum ko ingsaisi pulote monit aphan ta recho aphan ta rat det pudeji. Ingsaisi pulote. Athema itum so arong abangke itum aron abangke itum abangke ave Karbi akhei along abangke itum abang. Sonsi ako bek kevang ilang kachetokbom pulote ke itum ke pudam na bang akhei pen pangvoi saipo. Lasi arnisi ta media along theklo. Kaprek kaprek aphan ta pu pachipon do. Seta lahai abang pachipon ta longle. Lapen ako isi ne puthuji abangke non election apor. Ko achiklo pini tarik 7 lo. Lasi kedamtang arni pen itum non IMP lo, itum non All Party Hills Leader Conference laso candidate lo. Lasi alangli kephai laho, alangli chor di putok rong, laso alam ke aputhaksi pini alam tharo pen alangliphan pharo, seta alangli pini asai ke-ong ajoine pini alangli vang longdetlo. Lasi alangli kaprek abang abang sila di nangtoilo, mane recho bonde arong pharo atum aphan isi kachiningri alo nangpilo, mane adet ani nangpilo. Lasi pini chingvai paro nelitum dak arong pharo atum pen. Lasi alang ta asai atum lasi nelitum alangliphan ta vote pipo kevangji aphan. Lasi non kevangji laso chiklo lo, kalipo chiklo lo, tarik 30 angbong ke pijut nangpo pusi nelitum arong pharo pen chingvai ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan ta isi pachini ke lapu. Lasi non kevangji 30 angbong abangke laso chiklo pijut nangpo pusi nelitum pini amei pen cheparai. Lamhoi komat ne? Lamhoi ke dak rong asar amei atum do, lapen kra KSA atum ta do. Kurusar si moment. Lasi latum ta do. Kurusar amei atum ta do. Lasi lahai atum pen latum lamhoi ateng pensi nelitum pini hangke seta alangli asai ke-ong pensi vang longdetlo. Lasi nelitum arong pharo pen ta pini chingvai ponsi alangliphan ta non tarik 30 angbong ke pijut nangpo pusi nelitum pini pen cheparai pon. Halabangso ahut nelitum asar ahem asor along amen Kathar lapen Anjali labangso amen kedo aputhak alamsi alanglitum isi kejong dam pensi laso kedo nangpali. Lapen laso kedo ilitum asar ta lang-et pen asai chelanglo, ajat le puno nomination scrutiny ta alangli undun-etlo. Non ke Election Commission pen alangliphan ke inut candidate pu hisapsi langbomlo government atum. Lasi laso ateng pen sar tame asai chelang-etlo, pini amat abangke alangli apor ave. Election apor ajoinesi laso chiklo tarik 26 aphrang an abangke government, Election Commission pen guidelines, model code of conduct ateng pen program a-party itum permit kehang pen labangso permit nelitum aphan nangpi-etlo. Laso ateng pensi alangli dam longchotpo. Lapen nangtum anta chinilo, model code of conduct pulo tangte lake konane unauthorized program kedamji pu abangke sungkrunglo. Athema dak candidate expenses do di, hala monitoring cell do, halatum ta Election Commission atum ta halatum nangdun kriji. Lasi lahai expenses pen nelitum kamatha nangdo pusi pini abangke dak abang nangle-nedetlo. Lasi sar kedo along pulo je neliphan chiklo ejon apor nangpinoi pusi hanglo. Laso ateng pen nelitum sar aphan dak kedo nangpali pilo Karbi Recho akengri. Si Karbi Recho atum tame nangdeng, labangso kedo nangdeng pensi neliphan atum aphan chiklo ejon pu kali seta labangso chiklo tarik 30 angbong an kevangji aphan bor-i. Laso ateng si nelitum ta amu